Bortomane no golleo soler. Ikke ekmatro ekkan dorkar oye ki, ei dejot dharmik raja, dharmik murubbi iyan dorkar oye. Dharmik raja, dharmik murubbi jodi no thele, Probarona Singho hoi duo. Joto prohar gom gom bhattonoi, bhattono saye nei hulo agajot rodot, hono il no oi. Ar bhikkhu songho, buro buri, buro hojje bajale buro buriye sore duon. Murubbi hojje bajale rajai sore de. Raja dagi hojje bajale torko bitorko ole. Addo purush judi jogodot tha, siloban bhikkhu songho, raja dagire tara bujon. Tekke bhante nei hojje bajon honna bujer. Honna bujer. Tekke bappoi ma hojje bajale guro uno hoda sa hoi jando. Babale mama muro muri oilo guro un hoda sa no banga. Bappoi ma hei hole guro un guro uri theba. Se jagat bap ma une jodi muro muri goro, pujir obosta hi obo? Je thik bhikkhu songho torko bitorko ole dai pujir bujiba. Hare ma daibe. Hare bi dagibe. Hoda sa, esan atte tumi hoda sa no oiyo, iyeni kormo bol. Buddho songho moddhe iye elo. Dujjile dujjilota achoron guribo, holeyo no obo. Susile susilota achoron guribo, joto prohar bada dedok, te sonottun bada iye no manibo. Jemon, jara sitto durbol, tara no obak. Sajo Lokkir bhante ekkale Rangamatte Bono Biharot bhabona gotte goi. Dijon bhikkhuye tare hitte nirban dar bile jadi. Bak jak re ugure gojje pelan oide. Hode se bitorko loi habor pele ne Thailand jatte mui ragiyong. Mui ragiyong ne. Uju guri hodo gele. Porokkal lungar muatte bile boto si muatte bile jagre jagre ontorai goron noi. Sador ki muatte bile. Ije guri soebo. Tara ikkine olode songho nai. Tara olode ke Bonobhante prodhan sotru. Ogodo hutun no hodi. Eh? Samukko jodi guduara ho. Oi, samukke tomar loi guduara hode. Beraide noyo dege. Samukko guduara hole hodo noi. E anya. Porokal obijjodi. Nije manuj na omanuj. Utinno biye munijjore daitto bana dongso, hissu nei ar. Thik sanye, joggo byokti nei, Buddho sonnasi. Thik jara rajnoti gotton, tarao joggo byokti nei. Ei joggo byokti dorkar oye ama dhormoguru ar rejjoanore thik gori. Rajnoti gotto hi? Ikke bottoman jubo somaje bujone rajnoti gotto bondukko age, mui rajnoti gorongor. Jare pai tare hokke, molloi birud golle ham golle tare mare fele. Rajnoti. Ikke bottomane rajnoti ortho hi? Rajnoti ortho, raja ortho begottun dai gom, doyalu, nirogi, buddhiman, gyan, buddhi, kusol, begottun poripokko. Buli ode manuj no mare, tare bej raja. Ei rajniti achoron gore de olode rajniti. Manuj maribar otte noi, manuj pidibar otte noi, manujore jelibar otte noi. Somaj niti dhongso guribar otte rajniti noi, rajniti ortho raja, hoi do dilu. Ei je niti achoron gore tare hoide rajniti. Bujile do hodagan? Tare hoide rajniti. Senotte mui sange rajniti goriye jodi manuj jodi Bangladeshot bej noi, 50 jon theda golo. 17-18 koti manujor moddhe jodi rajniti bujiye, rajniti bujiye jodi 50 jon manuj theda, Bangladeshot sonar Bangla no olo, hirar Bangla, shantir Bangla, muktir Bangla olo ni. Onno hodagan. Ei je unor obabe bek dejchan kena dhongso, dej dhongso ortho nije dejor bidire jidukko jat agon, bekkunor omongol. Onno hodagan, bekkunor omongol. Ei senotte tumi ei kothin cibor dan Bonobhante nigille dhorine sej jibon porjonto dukko mukti nirban jebatte bekkunore ahobban gocche, boleye, hintu harore no pai, toma dokke girihi. Te sijjo mondoli dibekko peye kina? Mui hobor pang peye kina? Tahole mui hitte nirban no bolang? Bottoman dinot nirban hoda hoine hoi, sartokota no obo. Jemon sador ki bhante nirban hoda sunine bhantettun. Diyen sadhona gore, tare jagre roi tare. Gojje pele bole ana hado. Hale oloni. Ei senotte olode abrit jabri nirban hoda hole. Sadhu Lokkit Bhante judi je hono jone pijor golle, no hoi pare ta sitto durbol. Hintu mo mudungot de galo madibo. Sanye porjonto ghotona ghotte mui. Te mui hongotte, tuiyo bul hongor, aiye baj gocchoi. Bonobhante hoye tore 7 dine orohot obe. Sei jagat tui aro hobor pele nen dor hong. Ka pare ni sen? Bhante mor agede guribo. Bhante hitte holo? Tor dojjo dhori thana usit noi. Jara bidire bohu bojor oye, roi nei roi, se poredi hudu diye mui indi togale nei, undi togale nei. Sulo adoro din dogelo jara bidire mui hongotte na hede nat di molo. Hoge no ine Bono Biharot gelo. Bono Biharot jeinei bhante, ta puron goranot elo, huji mokke mui jeyo. Moriyo dekke salam guri no tangor. Bhante hotte, joga siddhi dei ho. Sadhu Lokkite mui mone gocchonge 7 dine orohot obo. Hon haneli? Di hon habor pele batte ecche de. Hani hani ecche de hon, mondo habor pele di. Habor pele do. Mo barette hon. Te mui hotte bhante. Habor pele docche bhante. Hoide no duo. Muribo de hon habor pele dili. Hudu jei. Pang suri kot. Dhormo guru je dangara duriyo. Na piddo udin dei hon. Te aro hukko bole ne loi pelung. Ami anni anni ecche ecche. Habor no pele habor ani no de, tobe sara de goi habor ani no de, habor pele no pai de. Tahole habor pele no pai jan haro mongo. Bhante to otar mane bhante habor pele, poille habor pela te mui mana gocchi. Mo hoda dhorine te habor no pela. Se poredi Bono Bhante to otar mane. Guru Bhante, bhante otar no. Se poredi bhante otar no dine ta bonnottun Sujjo Probha habor makke. Sujjo Probha habor ani no de, tahole dui na. Hi mor duj, na Bono Bhante duj, na Sujjo Probha duj? Dujjen olode te ranga habor ujje, Siro Kumare te ranga habor annoi, te batar parom iyen pudi utte te bedo no pai. Edokkani hosto gurinei guri, pijja habor pela sujug no padilo te. Eh? Ta nichchoi ohetuko ba micche drittiyo. Ranga habor annoi, te ba manjore sit juroi para. Poromatto dristi, onto dristi gyan pudi no udileyo, beboharik bhabe manjore sit juroi para hoda hobar je ekko sonnasi, ekko bolo noi na, ei jini olode lab. Haundi mindi gurinei, senotte mui honge. Ei je itto hudu, jedukko sonnasi, toma itto hudu me sonnasi onni. Tara gorot hoi padele habor ani, hi jekke habor ani donne. Tara dokke judi bekkune habor ani no dili, laj no dele te landa banda don. Onne no hudaga. Te landa banda judi jai, purbo purujor adi jugo manjo do, gado jug tumi pinine jai. Hono jone judi gidi udum madare no madele, laj de udura habor no paile tumi ar. Aji aji hani hani ole je lagbo, toile sonnasi je jodekko lagbo. Haron manje susil dujjil, proggaban, geni no sinon, ranga habor sinon ne manje. Ranga habor je bele huji onne. Onne no hodaga. Tobe manje sonnasir obab no peda. Ei senotte olode tumi, ei je dokke mile morot, hub dole dale, bojire tumi gom sikke duo. Ei je bhikkhu bondona, Triratna bondona, Ponchosil prarthona, Ponchosil palele hi oi, no palele hi oi, ma babor dole boiyot lega age. Sini judi tumi sikke duo, Mongol Sutro judi gore gore tumi sikke goro, sikke gurine guri, hotat kale judi tumi sohoj sorol bhasha loi judi tumi no bujo, moi do ecchu, ja bujong mui siyen mui bujei dim. Bekkunottun mui bej bujong, mui siyen no hongor. Ja bujjong siyen mui tomare bujei dim. Ta bujei dim, seibabe judi tumi Mongol Sutro sikke loi, bortoman pujigunore judi gori tuli paro, lega pora sikke loi judi uccho sikke judi lab gori di paro, uccho sikker kacha judi susikkito on, toma gorot thagode, tara puro bidya dhormo judi grohon golle, no bajje ne jebak hoide dukkare ure no jebak. Karon te susikkito oyede. Bujile to hodagan? Ranga habor ure bile ne jonomo paribo guarantee age? Na mui ekkore paichonge. Jonme jonme kolpo kolpantore. Hoto mui habor pelangor, hoto mui betto oi jangor, hoto siro umor guri thangor, ei jonomot nai. Guarantee di parong ne? Ranga haboranne guarantee di no parong murim biline. No poromo sujjo loi muri parim, iye mui guarantee di parim. Aro kormobol judi thai mo, dutto manje judi aro bidire nine habor hali lo lagbo. Ei ranga haboranne mui mori jeyem, iyen guarantee di no parong. Hintu poromo sujjo ar no jebo. Landa golle gottokkoi, bijire jinis habi dile de do, mui no ar sada haboran no urim. Haron mo ontorot sada nei di. Mo ontorot giri monobhab nei di. Te landa ole onek jone hoba pholonare landa ole habor penne. Ta bhikkhu no jebo. Ta sukkon no jebo, ta Brahmacharya no jebo. Ei je mui guarantee di parong, Brahmacharya loi mui mori pari, ranga haborane mori pari, mui guarantee no dong. Haron Muglai mane haba hi? Hemba prithibittun sreshto riddhiman enne. Tahole te haba hi, te ham nahi? Ei korunamoy bhantere, ei je gojjonga bhante tui Brahmacharya palo. Ranga haborane tui thei paribe na jonmo paribe jonom? Thik ei hodagan hoide de bhante. Hoide guarantee di no pare, dutto manje habor hari loi paro na motte motte. Bhante hoide ranga haborane mori parim guarantee noi hor. Tobe Brahmacharya noi hoide morim hor. Thik age, bhante hodagan. Ei senotte olode tumi ei tin dagi bajalli bibhinno jagattun ecche je jonosomaj eto subide noi, bibhinno jagattun oi je mui dhormo aro Bono Biharottun more dhormo hoda hobatte noi. Ei se Bimalananda, tai je Hiyongottun nahi bohut dige manuj ecchon. Te tomare hon hojoli goro, te je je gotto jate mor kormo phol, tumi harore bhat bondo gori no do, tomar judi ei kormo phol bijjej goro, harore bhat tumi bondo gori no do, jare bhat dile ubo ar tare tumi bhat do. Te duro durittun judi manuj ei thago, osomoy judi oi, no jeiyo ecche, dorkar ole idu thakko, osubide nei. Bala bhat gori hei paribe, hei jang hodaga. Ar osomoy gori jeinei lam nei. Somoy thakte jei paribe, hono osubide nei. Hei jang hei men babu hodaga. Idu thana oi bala. Tai somoy tikke tomare jen hoi dilung. Hei jang bela hoi dilung hodagani. Kothin jibor songkipto bhabe hoi dilung. Kaje trishna jukto ole, icche no theleyo jonmo obore, ei jonmo ole, kaje Ponchosil palana punyor phol, Ostosil palana punyor phol, somoto bidarson bhabona gorana punyor phol, kothin cibor danor punyor phol, ei nana prohar ami hoi no pari, toma ama purbo purush, ama guru bhante, hub boi ulle no ulle, hosto gurinei, jare jare bone bone tene de, atto domon, chitto domon, indriyo domon, dukko mukti nirban hare hoi, dukko punno norok hare hoi, bekkani te huli huli jiyegoi, nana prohar punyo. Ei jara nahi bhobo songsarottun ecche hille, dugottun ajur oi jei no patton, tara ei nana prohar tarare kothin cibor dan, agaj batti bibhinno pujo bhante tarare Buddho doge te sige jiyegoi. Te kaje sige jiyegoi, ei punyo kormo ani jekke tumi goribe, ar je hono bhikkhuye torko bitorko golle, iyeni jogodo niyom thebo. Buddho somoy moddhe ele ikke no thebo na? Thebo. Tumi jahate pokkopati do no oba. Mui ta pokko, tui ja pokko. Dorkar ole mone no ole do pokkore bang no dibe de. To ekjono pokko oine ekjonore goba soba no guribi. Hodar hoda. Tara somadan no, benyo hojong adokke. Dorkar ole mollo jai dijone bachelo. Guru siddho ekkan upoma. Mo pokkeyo noi, ta pokkeyo noi, dujonore bhat bondo guri do. Brahmacharya palibar mone ole tara songsodon no jeba, jebong ami, palibar mone no ole, je jinis oibo de sini deba. Ei dayok-une bachai guri paribe de, hono jone no paribe gari kini. Henjan hodagan. Ei jenotte songkipto bhabe hoda hoi dongotte. Te ikkine olode je hoi dilung tomare. Atte gune jebo utpotti matri dhongso. Iyen de no thebo ekta. Jemon Bonobhante jekke te hote goitti. Bekkuno sobani de tekke bugut agun bajje. Ikke je aguno juri. Hoda hoda. Aro iyen utpotti oye, iyen no thebo. Ei jekke mola harore noyo gobi, harore prosongsa no gori. Jiyan bastob, sikke mulok hoda home. Sikke mulok hoda home. Siyeni sunine juni hi bhul gocche te amne songsodon obo. Judi manuj oi, judi manob putro oi, te amne songsodon obo. Ar songsodon no ole sabekkiyo do bepar. Siyan mo bepar na. Henjan hodagan. Te ikke bibhinno upoma don, iyeni hojje bajede torko upoma don. Na hojje bajede, hojje no bajede upoma don. He? Hojje bajede upoma no don. Ba bastob. Iyeni idu no holo gun. More judi jot alap alochona guri judi sujug guri dide, iyeni jonosoba no holo gun. Karon mure mure samele lun. Te senotte olode ei tui yo tihu tihu gorotte. Tore agedi hi hoyo? Ei je ma bore tui paleyo. Mar gun tui tui bujot, ma bore paleyo. Ham goro. Bagi jibonanot Ponchosil grohon, Ponchosil palon, Ostosil grohon, Ostosil palon. Daktori goro, onek boyo sobdo bujibi. Te boyottun Tripitok sastro asroy loinei loi, ei sil loi, Ottosil, Ponchosil, Ottosil, ar dokko habil guru asroy loinei loi, habil guruttun buji loinei loi, ei bagi jibonanot bhabona guri guri hade paronne chesta gor. Habil guru, dokko guru honna age? Arjo Ostangik Margo. Sotiputtan Sutro olode dokko guru. Te hono hojjebadi dido noi, torko bitorko gotto noi. Jai bujoj tui tare tore upodes dibo de. Ei boiyottun ID card lo tumi, muiyo singiri ID loyo. Te kaje ekkene olode tomare mile morot jiyen holung, ecche je huji raji loi, anondo uccho gurinei, je ecche tumi dan sil bhabona, punyo hamani je agudi agudi je gorili, ei punyogan tomar bortomane ei gorot idu thagode je punyo side sojja nei, gorot geleyo se bagi jibonan jahate jani side sojja no thai, ecche jettoman huji, settoman huji din din tomar jahate bari eje, se poribessan dadi madi gori udo. Gori udine udi ekkena bej sompotti ja hame pare, se suge santiye, suge buge, anondo huji loi bebohar gurinei guri jahate bagi jibonan hade para jai. Odit hoite bortomane ja hissu bhul bujabujir karone pap oporad gora olo, se pappani bortomane bekkani tomar dhongso ok. Ar kusol okusol sini pare para mon ontorot tomar gyan pudi udo. Gyan pudi udinei bagi jibonanot jahate tirisoronabonno nari puruj oinei oi. Bortoman hoite sej jibon tirisoron bongo no gotte gurinei te pare para upojukto tomattun gyan pudi, gyan utpotti ok. Gyan utpotti oinei moribar age sot gyan ferot oinei be, ar bobissote jonmo oinei hono kale kothin jibonar punyor obabe jedokkani jala docche pai, se jala docche pai je songsarot jonmo no loi. Ei juat kothin jibon dan punyor phol onirban kal porjonto, kolpo kolpo kal porjonto suk bhog gori pare. Sei suk bhog gori pare de. Debo hule gele debo suk bhog, manob hule gele manob suk bhog gori pare de. Sei jagat tumi jonmo loinei loi anondo huji alola dulola gurinei hadeinei hade. Poroborti somosto obidya, pap, kerengani dhongso oinei, punyoban oinei tumi agajot meg saga jebabe bajodon, poroborti ei parile punyo kormogani, pappani dhongso oinei sugogiri, sukkoni onitto bujinei buji, tomar jahate sari ajjo sotto gyan, asokko gyan oinei oi tumi ei Gautam Buddho sasonot tumi jahate poromatto jogodot tumi jei paro. Ar judi Gautam Buddho sasonot judi tomar sombhob no oi, sittoboi iri no de, ham no huro, bobissot Arjo Mitro Buddho ebo, bekkune berai hoi paron. Arjo Mitro Buddho ejanar loge loge ami jebabe ama guru bhante, toma ama Bhogoban Bono Bhante, mui jebabe ami jare jare bone bone roi peye, sanye guri jare jare bone bone no peye gurinei Sommok Sombuddhore lagbe ba tar srabok songhore lagbe nebe, ekkan din hoda sunine judi jut gurinei jahate tomar atto domon, chitto domon, indriyo domon, Buddho dorson, monanot dhormo lab gurinei guri, ortat obidya trishna hoi oinei oi tumi dukko mukti nirban jei paro, ei ashirbadtan dinei di hodagan thum guri dilung ebo.